Çağla'yla yeni bir gün devam ediyor. Sevgili izleyenlerimiz, yeni konuğumuzla birlikteyiz. Çene ve yüz protezi uzmanı Doktor Tuğrul Saygı bizlerle beraber. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Önemli bir konuyu konuşacağız. Evet. Çok normalleştirilen bir konu aslında horlama meselesi ve horlama ve uyku apnesini konuşacağız ilk olarak. Sebepleri, nedenleri nelerdir ve daha çok kimlerde görülür? Aslında horlama ve uyku apnesinin birçok nedeni var. Hatta bazen bu birçok neden bir araya da geliyor ve çarpan etkisi de yapabiliyor. Yani şöyle hayal edelim. Biz kar topunu dağın tepesinden aşağı doğru bıraktık. Aşağı doğru çığ oluyor. Ama tabii ki en çok karşılaştığımız faktör kilo. Özellikle erkeklerde. Çünkü kilolu olan erkeklerde boyun bölgesinde yağlanma oluyor. Havanın geçeceği aralığı azaltıyor. Bu da horlama ve uyku apnesine neden olabiliyor. Tabii daha farklı nedenler de var. Mesela alkol ve sigara kullanımı. Bunlar bu hastalığı olumsuz derecede etkiliyor. Genetik geçişler var mesela. Diyelim annede ya da babada varsa muhtemelen çocukta da olma ihtimali var. Sigara ve alkol sağlığa zararlı. Evet, onlardan her zaman uzak durmamız gerekiyor. Altını çizelim. Ailede varsa da olabiliyor mu? Genetik geçişle olabiliyor. Kesinlikle biz anne babaya sadece sima yani tip olarak benzemeyiz, hastalık olarak da benzeriz. benziyoruz. Evet. Peki horlama ve uyku apnesi hep aynı hastalık gibi bilinir ya, onu bir düzeltelim isterseniz. Aslında onlar çok yakın hastalıklar. Yakınlar. Çünkü neredeyse aynı bölgede oluyorlar. Yutak bölgesinde oluyor. Horlamayı şöyle anlatabilirim. Uyku sırasında yutak bölgesindeki bu dokular, işte dil olsun, küçük dil, yumuşak damak, bunlar kemik ile desteklenen dokular değil. Yani kendi gerginlikleriyle duruyorlar. Bu dokular gerginliklerini kaybederse ciğerlerimize çektiğimiz hava bu dokuları titreştirerek horlama sesini meydana getiriyor. Ama bazen bu dokular birbiri üzerine biniyor ve hava akışı tamamen duruyor. Bu da uyku apnesi oluyor. Peki horlama ve uyku apnesi sağlığımızı nasıl tehdit ediyor? Riskleri nelerdir? Aslında gerçekten de önemsenmesi gereken bir hastalık. Çünkü horlama ve uyku apnesinin temelinde aslında oksijensizlik var. Yani bir insan horluyorsa veya uyku apnesi varsa yeteri kadar uykusunda oksijen alamıyor demektir. Ve bu birçok hastalıkların neden olabilir. Mesela neler olabilir? Mesela hipertansiyon, aritmi, taşikardi gibi kalp rahatsızlıkları neden olabilir. Mesela beyin fonksiyonları etkilenebilir, unutkanlık olabilir. Hatta daha ileri boyutlarda beyin felci olabilir. Alzheimer veya demansa yakalanma riskini artırabilir. Geceleyin idrarı çıkmayı artırabilir. Gün içerisinde konsantrasyon bozukluğuna neden olabilir. Yani görüyorsunuz birçok farklı nedenler var ama işte bunların hepsinin temelindeki şey, yani bu belirtileri bağlayan şey oksijensizlik. Asıl buradan. Evet. Solunumla alakalı Evet. bir sıkıntı aslında, ikisi de birbirini tetikliyor. Peki kadınlarda ve erkeklerde görülme sıklığı diye sorduğumuz zaman? Aslında erkekler dezavantajlı bu konuda. Çünkü erkeklerin anatomik yapısı, işte boyunların kısa ve kalın olması ve kilo almaya daha meyilli olması erkeklerde bu hastalığın kadınlara göre 3 ya da 4 kat daha fazla yakalanmasına risk oluyor. Fakat tabii ki kadınlarda da kötü bir haberim var. Ne yazık ki menopoz ve menopoz sonrası dönemde bu hastalığın ivmesi böyle agresifleşiyor. Tüm yukarı doğru hastalıklarda çıkıyor. olduğu gibi Evet. erkeklerle eşitleniyoruz gibi Evet. oran olarak. Peki hamileler, horlama ve hamileler için horlama ve uyku apnesi tehlikeli mi peki? O dönemlerde ne kadar zayıf da olsak bir şekilde en az işte 10-20 kilo alıyoruz. Tabii. Önemli çünkü biliyorsunuz hamile kadınlar içlerinde bir can taşıyor ve o da anneden besleniyor. Annenin oksijen seviyesi ne kadar iyiyse bebeğin de oksijen seviyesi o kadar iyi oluyor. Hamilelerde horlama ve uyku apnesinin görülme sıklığı artıyor veya eskiden varsa şiddeti artabiliyor. Bunun nedenleri siz de söylediniz. Hamilelikte kilo artışı oluyor. Vücut su birikimi oluyor, ödem oluyor ve aynı zamanda burun mukozası şişiyor. Bu da hamilelerde bu hastalığın riskini artırıyor. Bu konuyla alakalı yapılmış birçok çalışma var. Bence de çok önemli. Çünkü hamilelerde eğer horlama ve uyku apnesi yüksekse erken doğum riskini 7 kata kadar arttırıyor. Bayağı Evet, dikkat edilmesi gereken bir durum. Peki tedavi yöntemlerini konuşalım o zaman. Evet. Nelerdir? Şimdi horlama ve uyku apnesinin günümüz modern tıbbında 3 tane yöntem var. Bunlar genelde kulak burun boğaz uzmanlarının yaptığı cerrahi müdahaleler. Kulak burun boğaz uzmanları işte bazı yöntemlerle küçük dil, işte yumuşak damak operasyonları yaparak havanın geçişini artırmaya çalışıyorlar. Diğer bir yöntem ise bunu daha çok nörologlar veya göğüs uzmanları tercih ediyor. CPAP maskeleri var. Bu maskeler uyku sırasında ağza ve buruna oturan bir maske var. Hava üfleyerek tıkanmayı ve horlamayı engelliyor. Diğer bir yöntem ise biz diş hekimlerinin yani protez uzmanlarının yaptığı horlama protezleri var. Bu protezler ise gecenin uykuda kullanılıyor ve
çeneyi belli bir açıda önde tutarak hava yolunu açıyor. Peki horlama protezi nasıl horlamayı azaltıyor? Kullanımı zor mu? Rahatsızlık veriyor mu kişiye? Gibi. Evet, yani aslında çoğu insan şaşırıyor. Diyorlar ki tamam horlama tedavisi ama protezle ne alakası var diyorlar. Aslında şöyle, demin de söylediğim üzere horlama ve uyku apnesi yutak bölgesinde oluyor. Yani buradaki hava yolu daralıyor veya tıkanıyor, horlama ve uyku apnesi oluyor. Horlama protezi gecenin uykuda kullanıyor çünkü biz bunu uykuda yaşıyoruz, gündüzleyin yaşamıyoruz. Tamam. Uyku sırasında dişlere oturuyor, aynı bir boksör dişliği gibi. Alt çeneyi belli bir oranda önde tutarak hava yolunu açıyor. Kullanımda aslında rahat. Tabii ki bir alışma evresi oluyor, ortalama 3-4 gece sürüyor ama Uyumadan önce, yatmadan önce takıyor, takılan evet. bir aparat Aynen. gibi bir şey. Aynen. Protez deyince. Peki kimler kullanabiliyor? Kimlere yapılabiliyor? Horlama Özel mi protezi, hazırlanıyor? evet, kişiye göre hazırlanması gerekiyor. Çünkü hepimizin ağız yapısı, hastalık derecesi farklı. Aynı zamanda horlama protezi aslında iskeletsel gelişimi tamamlanmış olan herkese yapılabilir. Yani bu da işte yani 17-18 yaşından sonra herkese yapılabilir. Çocuklarda tabii ki, ne yapıyorsunuz mesela? çocuklarda daha çok cerrahi müdahale tercih ediliyor. Çünkü bu protezleri çocukların kullanması pek mümkün değil. Peki horlamadan kaçınmak için nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Neler yapmamız gerekiyor? Kilo sorunlarıyla da isterseniz Evet. buradan Ya başlayalım. şöyle, sağlıklı yaşamalıyız. Zaten sağlıklı yaşadığımız zaman otomatikman horlamamız ve uyku apnemize iyi gelecektir. Ne yapmalıyız mesela? Kilomuza dikkat etmeliyiz. Hareket etmeliyiz. Yani aslında biz artık çağımızda çok fazla hareket etmiyoruz. Yani masa başı işi yapıyoruz. İşte araba kullanıyoruz. Çok hareket etmiyoruz. Hareket etmemiz gerekiyor. Kötü alışkanlıklardan kesinlikle uzakta durmamız gerekiyor. Yani sağlıklı yaşam adına yapacağımız her şey horlama ve uyku apnesine iyi gelir. İyi gelir. Peki hiçbir tedavi görmeden apnemizi nasıl azaltabiliriz? Böyle bir şey Şöyle mümkün müdür? 3 tane tavsiyede bulunabilirim. Tamam. Birincisi, eğer kilomuzu %10 oranında azaltırsak hastalığımızın şiddetini %30 oranında azaltabiliyoruz. Onun dışında sırt üstü yatışları bu hastalığı oldukça olumsuz etkiler. Çünkü her şey, dil, küçük dil ve yumuşak damak geriye doğru giderek uyku sırasında buradaki hava yolunu tıkıyor. Eğer biz yatış pozisyonumuzu yan yaparsak hastalığın şiddetini de %50 oranında azaltabiliriz. Bunun dışında akşam yürüyüşleri de çok önemli. Şimdi biz demin de söylediğim üzere çok hareket eden bir toplum değiliz artık çağımızdan dolayı. Ve bizim vücudumuzun yaklaşık %60-%70'i su. Hareket etmiyoruz mesela, ne yapıyoruz? İşte oturuyoruz, evde televizyon izliyoruz. Ne oluyor? Bu su aşağı doğru iniyor. Ve biz tekrardan yattığımız zaman bu aşağılarda biriken su yukarı doğru kayarak horlama ve uyku apnemizi arttırıyor. Bundan dolayı akşam yemeğinden sonra bir 45 dakika ya da 60 dakika yapılacak olan yürüyüşler oldukça faydalı olur. Çünkü bu bacaklarımıza biriken suyu vücudumuza dağılmasını sağlar. Yani tok karnına yatmak da biraz tetikliyor değil mi? Evet. Çünkü vücut o aldığımız gıdaları yakması için enerji sarf etmek zorunda kalıyor. Evet tabii. Abi aç yatmak her türlü daha iyi Evet. galiba değil mi? Peki ne zaman proteze ihtiyaç duyuluyor ve özellikle total protezlerde protez yapıştırıcısını da önemsiyor musunuz ve nasıl bir fayda sağlıyor? Şimdi şöyle, Nedir bu? genelde şöyle izah edebilirim. Protez türleri basit bir şekilde anlatılacak olursa sabit, yani hareket etmeyen, çıkartılmayan hasta tarafından, bir de hareket edilen, takıp çıkartılan protezler vardır. Bazı durumlarda protezlerin desteği yeterli olmayabiliyor. Mesela ne olabiliyor? İşte hastalara biz implant yapamamış oluyoruz veya yeterli kadar doku desteği olmuyor. Protezler hareket edebiliyor. Bu da tabii ki hasta konforunu oldukça bozuyor. İşte bu tür durumlarda protez içine sürecek olan yapıştırıcılar, tabii ki bunu kullanan kişiler yapıyor. Bunları doktorlar olarak biz yapmıyoruz. Çok basit bir şekilde protezin içine yapıştırıcı sürüyorlar ve de o günü daha rahat geçirmelerini sağlıyor. Çok daha pratik Evet. oluyor herhalde. Peki var mı eklemek istedikleriniz? Yok, sağ olun, çok teşekkür Biz ederim. teşekkür ediyoruz Doktor Tuğrul Saygı hocamıza Sağ verdiği olun, kıymetli teşekkür bilgi ederim. için.